Таче ме сылне пӱртӱс лоҥгаште кугу муран, шӱшпык йӱкан вершӧреш шочшо марий калыкын эн тале, чолга, пашам йӧратыше, кугу агытан ялын уста мурсемым, почеламутым серыше Геннадий Тимиряев дене палмештена. Таче касна тыланда пеш сылне шӱм гыч лекше муро-влакым колышташ темлена. Тыгеракын мый ӱшанен кодам, пагалыме йолташ-влак, тендан кидсода моткоч лывырге. Молан манаш гын, таче уло чонжо ден уло кумылжо дене тендан ончылно шке мастарлыкым тергаш тӱҥалеш мемнан йӧратыме да пагалыме Геннадий Тимиряев. Вашлийза! Будет слов как раз немного и немало, только те слова, что на душу легли. Родина моя, хочу, чтобы услыхала, и еще одно признание в любви. Родина моя, хочу, чтобы услыхала, и еще одно признание в любви. Родина моя, что было и что будет, все я пополам с тобою разделю. Вовсе не за тем, чтоб ты меня любила, просто потому, что я тебя люблю. Вовсе не за тем, чтоб ты меня любила, просто потому, что я тебя люблю. Тихо не слыхать, а громко я не смею. Может, потому и песню берегу. Может, потому так часто я не смею спеть ее тебе негромко не смогу. Может, потому так часто я не смею спеть ее тебе негромко не смогу. Будет слов как раз немного и немало, только те слова, что на душу легли. Родина моя, хочу, чтобы услыхала, и еще одно признание в любви. Родина моя, хочу, чтобы услыхала, и еще одно признание в любви. Родина моя, хочу, чтобы услыхала, и еще одно признание в любви. Родина моя, хочу, чтобы услыхала, и еще одно признание в любви. Геннадий Добрый вечер, Геннадий Николаевич. Добрый вечер, уважаемые друзья. Нас вот сегодня собрал Геннадий Николаевич, вернее, его творчество. И вечер получился таким душевным, теплым, ну как-то семейным даже, можно сказать. Спасибо вам за этот вечер, за то тепло, которое вы подарили зрителям, за ту душевную теплоту. Я хочу сказать, вот многие по-разному себя реализуют, ветераны наши. Вот Геннадий Николаевич, творчество, да. Здесь Варыгин сидел, он общественный совет по контролю сферы ЖКХ, ни дня покоя не дает. Кто-то творчеством другим занимается. Вот я позавчера разговаривал с Ганцевым Владимиром Анатольевичем. Знаете, вот такой уважаемый руководитель, долгие годы работал, создал такое лучшее предприятие, Агролес, к сожалению. Потом дельцы все развалили. Он тоже вот создал у себя маленькую мастерскую, делает мебель из дерева и дарит друзьям, родственникам, и получает от этого удовольствие. Это те люди, которые нам дарят тепло и за это ничего не требуют. Я сегодня по-другому для себя открыл Геннадия Николаевича. Я очень давно знаю как сельхозработника, как хорошего руководителя, организатора. За какую работу он бы не брался, он всегда с душой туда вкладывает свою душу, и всегда у него все получалось. Вот сегодня он перед нами как творческий работник. Да? Ну, его природный дар, благодаря ему, наверное, огромному трудолюбию, сегодня дает очень хорошие плоды. Вот эта песня, которая душевная песня, вот зал такой слушал, тихо в зале все было. Это очень приятно. И его творчество давно перешагнуло не только границы района, уже и за границу республики. Мариэл, вот профессиональный артист, да, с удовольствием его песни поют. Я думаю, в других регионах России, где вот марийское население проживает компактно, эти песни тоже поют. Нам это, конечно, гордость для нас, то, что песни нашего таланта, самородка нашего поют по всем регионам Российской Федерации. Я желаю вам долгих-долгих творческих активностей, крепкого здоровья, большого круга друзей. И в завершении хочу исполнить просьбу министра культуры Республики Башкортостан и зачитать вам благодарственное письмо. Благодарственное письмо. Выражаем искреннюю благодарность самодеятельному автору-исполнителю муниципального района Калтасинского района Республики Башкортостан Тимиряеву Геннадию Николаевичу за большой вклад в развитие самодеятельного народного творчества в Республике Башкортостан. Министр культуры Республики Башкортостан Шафикова Амина Евгеньевна. Я с удовольствием вам передаю. Еще раз большое спасибо, благодарность от имени министра культуры прошу передать. Спасибо. Добрый вечер, уважаемые зрители. Я хочу поблагодарить от имени отдела культуры Геннадия Николаевича. Он на нашей сцене появился буквально недавно и уже покорил сердца зрителей. Теперь районные концерты не проходят без его участия. У него есть песни на любую тему, поэтому любой концерт, он является украшением. Поэтому я желаю вам долгих творческих успехов, новых песен, чтобы благодарность зрителей видели вы бурными аплодисментами и чтобы всегда на ваших концертах были аншлаги. Эночич, тендам чыладамат саламнемле, кузшунавла блюмдене, уидене, шоркел пайрем, шушаш пайремдене, рушрошто пайремден, таза лиша, а вескрантыге пырля погон толаш кумулда лиша. Эночич, Геннадий Чичи, Геннадий Николаевич Ландал, Влад Николаевна пешкултан каласынем, такая урачына нужлан, мемнан вот Калтасар район стилше такая талант лакым күкшүдак урыш лукмыжлан, тынар мотор шӱдырым кондымыжлан пеш кугу тау. Ну, Геннадий Чичи сценыште Эрвел Марий культурно-национальной автономии лӱмдене, мыйын ончо тауштым мутым кучыктынем тыгай. Пеш кугу тау. Садыкланна, тыгай юм чон пояныкланда пеш кугу тау, умбакжат тыге серен шогыза мурымат, мутшымат, Калтасар районнам моктен, уло тӱнчалан моктен, мемнан Калтасар районым моктен, тӱзландараш полшыза, таза лийза, эсен лийза. А изи пӧлек марий-влак дене тений толшаш толшо ийыште эше мурым сераш, почеламут сераш кумылда пеш кугу лийже манын тыланда пӧлеклена. Пеш кугу тау. Йолташ-влак, тӹдӹ церемони ден вара мый серенам ыле для Калтасинского района песню, называется «Калтаса каласем», будет тӹдӹ пытартыш мурына лиеш, Юрий Мензарович. Для своего района, для родного района. Вот. Варкасыже палым йолташ-влак, пошкудо таум-влак, мый тендам чыланат уло кумылын тиде мотор сылне марий пайремден саламлем, тендам кумылда тыгаяк чылаштанат волгыдо, ямле лийже. Том каласынем, ме Геннадий ден ик колхозышто пырля пашам ыштенна. Вот. Колхозшо маналтын тиде Ильич колхоз, лӱмжӧ лийын тыгай Ильич колхоз. Геннадий инженер-механик, а мый комсомольской организаций секретарьже. Геннадий техникыным кучедал, пасу ден, а мый ялыште илыше молодежь-влакым кучедалман. Вот шоненат омыл, уже ныл ий эртен, туге тиде жаплан. Геннадий тыгай вот сылне муро-влакым серыше еҥ лийын, поэт лийын уже, композитор манаш лиеш. Вот мый эртак шонем, кузе тыге лийын, кузе тыге лийын, кызыт гына мый шонен муым. Тудо кунам гына вот первый буквам тунемаш тӱҥалын, эртак тудо Ӱжара газетым лудын. Лудын, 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 и тыгай кугу поэт, тыгай писатель лийын, тыгай композитор лийын. Садланак, садланак мыйын тыланда ик тыгай пожеланий. Лудса Калтасем Ӱжара газетым, те чыланат тыгай чылан тыгай композитор, поэт лийда. Кумылда эртак тыгай, илышда эртак тыгай волгыдо, ямле лиеш. Ну, мемнан тыгай вашлиймашна шарлышеш кодшо манын, ме тоже изи гына пӧлекым ыштышым. Тиде, манеш, марий калыкын тыгай йӱлаже. Эртак кунам вашлийыт, кунам унам ужатат, коркам тыге корка дене вашлийыт. Вот мый тоже Геннадийлан тыгай коркам пуынем. Тиде коркаже Калтасем яра маналтеш. Тыйын творчествет эртак тиде тич лийже. Геннадий ойлыш, Геннадий тиде агытан, вот ом пале, из агытан гыч или агытан гыч Палем, палем. Вот, а мый Шоръял марий улам. Вот садлан мый Шоръял муро манме книгам возенам ыле. Тиде Абдулаев Пасим писатель нерген. Вот тиде книгам уло кумылын Геннадий йолташлан пуэм тоже. Эше тыгай маналтеш книга, Шоръял маналтеш. Тидыже Шоръял калыкын историйже нерген. Кузе вот Шоръял калык да Актарат ялыште илыше калык-влак тӱжем 500 ий гычрак тӱҥалын пырля ваш келшен илен лектыныт. И тыгай илышке шуыныт. Пытартыш мый Мый тыйым писатель, то есть поэт композитор туге вет. Тыланет ынде ушмалан пора уже диссертацию подготовить. Вот мы тыгай книгам лукна, Марийский ученый из Республики Башкортостан. Мы ӱшанен кодам, тиде икымше страницыште Геннадий кугу портретше лиеш. Тау. Йолташ-влак, Виталий Алексеевичын каласымыжым шаҥге ойленам ыле, тудо чынакак туге лие. Тудо огеш лий гын, мый мурлак, наверное, возашат ом тӱҥал ыле. Тудо Ӱжара газетышке мыйын кугу парымыш пуртыш, минь вуныш дене Виталий Алексеевич возаш да сераш да тӱҥальым. Теве тыгай случай. Геннадий йолташ, мый журналист семын так йолшылак ваш йолшылакым пуаш йӧратем. Вот тыйын ватет каласыш Николай, Владимир Николаев шара шинчан, зәңгәр шинчан ман. Туге вет. А тый мурым мурышыч, шем шинчан нерген. Вот тыйже кӧ нерген тый мурышыч? Мый шарнем, урем гоч мотор шем ӱдыр ила ыле, может, тидын нерген? Йолташ-влак, тыде муро ветын темыже шуко. Кӧн канде шинча, кӧн шем шинча. Тыде мӹнь теве Влад Николаев дене ойласен нале, теве ойлена гын мут шукыш кая манын шонет гын, тудо манеш, дискочисний муро-влакым возыжа. Ала-кӧ дискочисний муро-влакым йӧрата, коч-кунамат тушто чонышко келыштарен уша манын ойла. Мый садлан верчын шуко мурыжым Мом сераш тӧчем да дискотечный весела куно. Тудо веселатлан лиеш. Тек муржа, тек куандаржа икте веселан шкендан шӱм-чонлан. Садыге Мый шонем, Геннадий Заин тиде шем шинчаже дискотекыште иктаж-кушто ужын да садлан тыгай мотор мурым возен. Геннадий Зверев!